txog, ib tug ua tau noj tsis pais thiab tau haus tsis tau noj tau haus. Yuav rau pem txog rau haus txais nom txais haus tiag li tau. Noj dua kuv tau noj ib hmo ib xeeb ib rog ib dag ib npog ib khawb ib khawb yoj ib khawb ywg ib khawb txij khawb kub ib dag ceev ib dag kub ib sab mob ib sab nkeeg ib tua ib dag ntxuag hub si. Rau ntu toj rau pem tso, koj yuav nti hub dag hub chaw, nti kua ncauj thiab nti kua mos lawj, nti suab dawb nti suab ntug nti suab dawb liab suab dawb pov tus txaij tus nraug, tais hais nyas hub si mus rau ntug hub tuav qib si ntsuab tso. Koj tuaj ces koj yuav xa plig tub plig tij, xa plig niam plig tub, xa plig tsev plig txhub tsev tooj plig ntoo, txog vam txog ntsej txog tsib txog chaw. Koj tuaj ces koj yuav nqa hub kuaj, ib tsev neeg hauv tes caug los ntsib li zoo tsawg. Ua tub ua tij nws ua tau noj ces pais liab tau haus li, ua tau noj tau haus li. Rau pem txog cawv kom tau tag, txwv hnub tam tsis, txwv hnub tam tsis tseg, yuav nrog ua tub ua tij, yuav tus nrauj tus suab teb. Koj yuav, nej tus twg yuav tus khob ne? Thawj tswj no. Ntxhov tswj tuav koj siav tsiaj koj thiaj li tau. Tau, tau ces nej npauj hlua ntawd ces khob nej ntawd. Daws puag nram qhov ntsws ntawd, qhov ntsws ntawd. Niag no ntxawg Tooj los niag txwv hnub tam tsis nkaum, txwv hlob tam tsis tseg, yuav tuaj nrog nom neeg ua tub ua tij thiab tus niam tus ntaub tus suab teb. Koj yuav ua ntxawm Tooj ua yaig ua luag ua tuj poob tub so, txog txog tseb txog tsib txog chaw, yuav rau pem txog cawv rau pem tso, yuav rau dej ntsuab muag koj ntsuab muag koj txais nom txawv tus tau ntxawg. Thaum no nej mus nqa os, nej mus thiaj tus npua los tus no thiab. Noj nrua pem tau no, nti hmo nti, nti xeev nti rog nti dag nti nti npog nti su nti swb nti khawb yoj nti khawb ywg nti khawb txwv khawb kub nti dag tseev nti dag kub nti sab hlob nti sab nkeeg nti dag kub nti dag kub nraug ub si rau nraub toj nraub pem nraub rooj nraub ntsa tso, nti dej tag nti hle khawb nti kua ncauj thiab nti kua mos lawj nti suab qees nti suab ntuas nti suab dab liab suab dab pov nti tus txaij tus nraug hub si mus rau tus niam kev si ntsuab tso. Tuaj tus me yog coj tus niam tus tub, coj tus tub tus tib tus tub tus txhub tus tooj tus ntoo txog tsib txog tsib txog chaw, tuaj neb yuav nqa cuaj hauv tshuaj kaum hauv cuaj, tuaj tho nom neeg ib teb neeg nkaum tus rau lawm, tau no ntsia li ua li ntsoog tso, nom neeg tus tub ua tib li ua tau noj tau thiab tau haus li, ua li tau noj tau haus li. Yuav rau ob txog cawv txog cawv txais nom txawv tus ib tau. Noj nrua pem tau no, nti no nti xaiv nti rog nti dag nti nti npog nti su nti swb nti khawb yoj khawb ywg nti khawb txij khawb kub nti dag tseev nti dag kub nti sab hlob sab nkeeg ua ua tau ua dag pem dag nraug thiab nti dej tag hle thawb nti kua ncauj iab kua mos dawb nti suab qees nti suab ntuas nti suab dab nyiab suab dab pog tus txaij tus nraug hub si mus dej tag hle thawb kua ncauj iab kua mos dawb ua tas zais nyas hub si mus rau ntxwj nyoog rau kev si ntsuab tso, neb tuaj ces yog xa plig tuj plig tij, xa plig niam plig tub, xa plig tsev plig txhub plig tooj plig ntoo, txog txog tseb txog tsib txog chaw, neb tuaj ces yog nqa cuaj hauv hauv kuaj, tuaj kho nom neeg tus tsev neeg hauv pes caug lawm, yog ntsia li ua li zoo tso, tus ua tib neeg ua tau noj qais thiab tau haus li, txog neeg tau noj tau haus. Peb rau pem txog cawv yog koj cawv txais nam txais tij laug. Ib tuaj ces yog xav pis tus pis kij, xav pis mus pis kub, xav pis kub, pis phooj pis ntoo, txog los txog tij ntxawg tij ntxawg chawb, ib tuaj ces yog nqa tsis kub, kub tuaj ho nws tseeb zaub tus tus ua di zoo nrog tus tij nws ua taub noj pais iab taub hau li, taub noj taub hau li. Rau pem txog cawv koj haus tas, yog rau pem ntxuaj muag koj ntxuaj muag txais hauv tias tsis tau. Ntxuav vij sab ntxuav vij npoo ntxuav vij sub vij su ntxuav leb ras leb rhau ntxuav pau luaj iab pau no nrog ntxuav pauv luaj dub ntxuav pauv luaj dag ntag. Tooj txiv hlub tam tsis nraum, txiv hlob tam tsis ntse, yuav tuaj nrog nom yeej ua tu ua kiv, yuav tus yim tus noj tus suab teb kom tooj ua yaig ua ua kooj tuj so tuj kooj tuj so, txog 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 tsev txog chaw rau pem txog chaw tej ntsuab mus koj ntsuab mus tas, yuav rau pem txog chaw no qhov tshais rau koj noj koj txais nam txais hauv tsis tau. Noj npua pib tau no, nti no nti ntawm nti xeev nti rog nti dab nti nro nti nti swb nti khawb yoj nti khawb nti nti kub nti khawb kub nti daj nti daj nti sab nti tau. Tej tas tej txhawb nti tuab ncauj thiab tuab mos dawb nti hlub tas tej txhawb nti suab teev suab tua suab dab nti suab dab tua nti txaij tua tas zais nyas suab si mus rau tej kev si ntsuab tso. Ib tuaj ces yog xav pis tus pis tij, xav pis mus pis kub, xav pis tsuam pis txhub pis phooj pis ntoo, txog txog tsev txog tsev txog chaw, ib tuaj ces yog nqa hauv hauv kuab tuaj tau tsev ntau pes cau ntawm qhov nyob ntsia li ntxhua li zoo tso. Ua tu ua tij nws ua tau noj ces qais iab taub hau li, qhov ko tau noj taub hau li. Noj txog yog koj cawv txais nam txhawv koj ib taub. Noj nruab pem tau no nti mo nti nti xaiv nti rog nti da nti nti npo nti nti swb nti khawb yoj nti khawb yig nti khawb txib khawb kub nti da txeeg nti da pw nti saj mob nti sab nkeeg nti qhua qhua tau da pem da ntxau nti nti da nti nti thawb nti kuab ncauj iab kuab muag dawb nti ntawb ploj ntawb tua suab peev suab ntuag kws txaij kws nrau huv si mus rau ntxwj nyoog tsuam rau kev si ntsuab tso. Ib tuaj ces yog xav pis tus pis tij, xav pis mus pis kub pis tsuam pis txhub, xav pis tooj pis ntoo li txog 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 cawv koj haus tas, yuav rau hnov qhov tshais koj noj txais nam txhawv thiaj li tau. Noj nruab pem tau no, noj ces nti mob haus nti ntsaum nti xeev nti rog nti daj nti nti npo nti nti swb nti khawb yoj nti khawb yig nti khawb txib khawb kub nti daj txeeg nti daj tua nti saj mob sab nkeeg qhua qhua tau. Yuav nti hle ras hle thawb nti kuab ncauj iab nti kuab muag dawb nti suab peev nti suab ntuag nti suab dab nyiab suab dab quas nti ntawv ploj ntawv tua huv si rau kws txaij kws nrau huv si tso, tsuj qhua tas zais nyas huv si mus rau ntxwj nyoog rau kev si ntsuab tso. Ib tuaj ces nej yuav xav pis tus pis tij, xav pis mus pis kub, xav pis tsuam pis txhub, pis pis ntoo, txog txog tsev txog tsev txog chaw. Nej tuaj ces nej yuav nqa cuam hauv tsuam hauv kuab tuaj ho nom yeej tsev neeg nkaum tus cov nti rog, tsis ua tus ua tij, tsis tau noj tshais thiab tau haus, nej tau noj tau haus. Ntxawg Tooj, txwv hlub tam tsi nyaum, txwv hlob tam tsi tse. Yuav tua nrog Nom Yees ua tu ua kib, yuav tu nyuam tu ntob ntaum tu suab teb. Nom Yees ua tu ua kib, nws nrhiav nta mab nta suab, tau tu nyuam tu ntob ntaum tu suab teb los cob rau nws tes tas kom ua Ntxawm Tooj ua yaig ua luag, ua tuj koob tub so, tuam txog vam txog tsej txog tseb txog chaw, yuav rauj pej txog cawv kom hau roj, yuav muaj tus npuab rau koj kom txais nam txawv tias tau nws ntxawg. Noj nruab pem tau no, noj nti nti mob hau nti nraum, nti xeev nti rog, nti na nti nti npog, nti xwb nti swb, nti khawb yoj nti khawb nti, nti khawb txib khawb kub, nti ca txee nti ca pi, nti saj mob sab nqees, nti tua tua tau, nti hle ca hle khawb, nti kuab ncauj iab, nti kuab muag dawb, nti suab qees, nti suab ntuas, suab dab nyiab, suab dab quas, nti ntawv ploj ntawv tuag, kwv txaij kwv ntau tsoom ua tas los nyas lub si mus rau tej nyoog tus npe si ntsuab roj. Neb tuaj ces yuav xav pes tub pes tij, xav pes nyuam pes kub, xav pes tseem pes txhub, pes plooj pes loo, txog tsej txog tseb txog chaw. Neb tuaj ces yuav nqa cuam hub tshuam hauv hub kuab tuaj kho nom ib tsev neeg hauv pes caug, ntsia zoo tso. Mus ua tu ua kib, mus ua tau noj qais thiab tau haus li, tau noj tau haus li. Rau peb txog cawv koj haus tas, yuav muaj tus npuab rau koj kom txais nam txawv kawg li tau. Cooj tuab ne na. Cas nqa mus nqa twg twg tau. Ib tsis coj mus tua tiag tiag. Muab tus nyuj rau koj tas, tag no yuav rau pes txog cawv kom haus tso, yuav taw